Sir. Ha, sade. Ni lamsogo nono Horjolai TV habanokni bwkhaktwi. Do, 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 sade. Miya kaisa chini Tripura hasteni luku bai chongjak adongrokni je tongthai nok, wngya khe ba MLA hostel. O hostel o khoroksa borom gwnang MLA no baireni hoite siniya nukya borok thangwi humki thumki rikha, bwtharnani, wngya khe ba bokhorok phatri bunani, obo hai khe kaisa allegation kamani. Acha. Phiya ba tini khai nukha je nini je dol rok, wngya khe ba nini je chela rok, borok se thangwi bono humki rio hinwi obo hai kaisa allegation kama nukha, sir. Acha, acha, acha. Abono twi nwng tamo sanai, sir? Acha, ang le khna di, ang no bo nukya kho, sibo siya kho, jak miya je gotana, jeta wngkha, abo khub chaya. Je phano wngtho hai se. Number one. Number two hinkhe, miya ang to chwng, ang da Ranjit song, chwng pajon MLA, chwng Hyderabad, sorry, nini Bhubaneswar ni National Conference khai, miya no phailio. Do. Pore ang 7ta, 7:30 o so phaikha nogo, quarter o. Oh. Khe Protik ano phone khaio, nwng boro. Ang khe sakha, ang tabuk so phaio. Khe phainai kisa kok tong khe phaidi sakha ta. Khe phaikha khe phaiwi chwng just bo 10-15 minute rok sa chukho aini oro. Do. Chwng tere onno kok rok sa salaio. Jebo ang Motha thangnai, hai thangnai rok hai, ta phatra khai kok rok salai tongo. Do, boni loge o tere tin jona chwrai tongo. Bujikha. Aborok kuno chuwak tuwak bo nungya. Aro kuno chuwak ni adda bo mungsa kwrwi. Bujikha. Tabo aro sajak kha aini oro se chuwak nung phaio rw onek jaga sao kuno aro kwrwi ang miya tired. Just phaikha. Bo bai just 15 minute rok nungnai, besi phano nungya. Er pore bo sao, da Ranjit bai kisa malai nai kha. Cholo ang bo thangnai hinkhe ba ek loge thangwi da Ranjit no hablai kha. Habwi ang bo aini room o thang pai kha saka o. Bo aphu se tamo wnglai kha bo ang bo tei sai manliya, bujikha. Sir, phiya bai amne tabuk social media o nukmani jemon Tripura Info we rok nukma hwnkhe nini phaisingni borok no abo thangwi aro humki rikha abo hai nugo ta. Non aini bwkha de. Are Protik, aini borok, nini borok samo Protik no sobo siniya tong, joto sini kha ble. Hwnkhe aro bahai khe aini borok bini borok hin samanai. Aro ang kuno abo hai bo to chungya, wai bo warsukya. Aro abo hai bo, abo hai ni plan bo kwrwi hai se. Abo rok, abo media rok tabo chance mai kha ba je, sanani sakha je, suinani suikha bo jing to aro jaga o aswk kotor mungsa buya hai se. Je nukmani ang jora nukha. Khe tola nukha, er pore tamo wngkha ang bo sai manliya. Bo se. Emne aini oro bo thangwi kuno nunglai chalai bo kwrwi hai se. Just ang bai malai na thang kisa malai ha. Er pore da Ranjit no bo norok thangbai da Ranjit no thangkha. Phaikha. Khe bo kisa na baire bo tamo khai phaikha abo lang sai maya hai se. Oh, emne FIR rok nukha sir, tini FIR copy rok nukha. Ang le FIR copy bo naiya. Kintu bini sao MLA mane aini oro mane aini MLA hostel ni aro re hin sajak. Kintu aini oro phaikha 10-15 minute tongkha, er pore da Ranjit no thangkha, er pore ang bo saka thangkha, twi rok tuku mukui sa ang thunani ang thangkha. Ao sir, joto slai main, mane main wngya kha ba important swngmung kai mo se. Norok to luku bai chongjak adong. Norokno kwbangma tight security ni bisingo tonijago. Aboni ulo phano obo hai khe samung sitra rok thangwi khoroksa luku bai chongjak adongno omo hai khe humki sumki rio hwnkhe sadharon public bongni obostha bo bahai no norok tamo uansuk sir abono? Khwnadi. Abo to humki sumki to tamo rikha, tamo ri ang tong sai maya. Bujikha. Abo kintu thik ang jokhon dui o last house committee bo sao, chwng ata Ranjit bai bo prai somoi salio. Chini oro security ni lapse tongo. Je mai borok gari twi hap thango, je mai borok no baikhok thango he. Chwng jokhon ang to Agartala to khub kom se tongo. Mase waisa waini rok thango, jokhon chwng thang khe gari parking rok nai khe gari parking kwrwi joto biyang biyang ni phathar gari mangsa full aro. Bujikha? Kintu ang aphu sajak abo je baire ni gari sudu MLA ni gari ba sticker nang gari ba official gari no khe aro bising hap. Tei bad baki gate ni bising hap no nuro yang side o kwbangma parking tongo aro twi mano. Kintu joto aro tonang jago. Khe ang sajak jera jokhon hapnai, hap kha khe borok ni bumung soi narik di. Borok ni mobile number narik di. Je main gate de habya mani o je check khaina abo de harwi de ang je sao aini borok rok phaikha khang abo de hai kheno khaibo khaio hai se. Bo se kintu nango. Kintu tini CC camera bepar. Abo rok saka tender wngkha, tender wngkha saka bubu tender, tender wng paikha bo tao buphu laganai. Omo hai rok naising tini khana naising abo hai rok dai di khaina nango hai se. Hwnkhe sir o jaga no kaisa swngmung achaio. Je jaga government ni Wngya khe ba chini BJP, IPFT, Tipra Mothani government ni kaisa motto tongmani, gore gore susason. O gore gore susason ki o gotani pore failure wngkha, abo hai kunu uansukmung to tongni sir? Na, na, tamo failure wngnai are, obo hai small small incident wng tongo, abo hai bai tamo susason, susason government bai kaham no chalok tong le are. Obo kisa no jodi susason pura kotor khe twi khankhe abo tamo wngnai sakha de, abo. Na, sir, norok to gono, mane, luku bai chongjak adong rok jehetu, hwnkhe ah jaga se obo hai opritikor gotona gotwi tong hwnkhe, abo to sabik no proshno bwchanai sir, ang bagwi se swngmani sir. Abo khe ang tere sai manliya, tamo kha development bo wng tongo. Chwng jera MLA tongnai rok bo besibak to joto tamo hinani para mang se tongo. Agartala tongnai to kom se. Mothani bo hindi, nini BJP ni bo hindi, quarter o tongnai khub kom se. Joto MLA, nini Mothani MLA bo hindi, BJP ni MLA bo hindi, borok joto para mang se tongpaio hai se. Development twi se. Aro jaga no susason ni kok sakha khe abo khe ang mane la manliya hai se kok. Hai MLA o hingo ba, hingo ba, MLA wngkha, borok chwngno chongkha, develop chwng samung khai tong le. Hingke, hello? Sir, khnai tongo. Samung khai tong, samung chole lai tong hai se. Abo khe, mane, o je gotona wngmani, nwng bai kunu somporko kwrwi abo hai ta sir na? No, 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 are, ang bai tamo somporko tongnai. Amon pore bo ta, sao da Ranjit bai sa malainai. Da Ranjit no thanglai kha, ang nije no thango hai se. Thangwi ang bo bai no, bo bai sa malai kha, bai khuk phai kha, ang saka thang kha, bo to, bo boro thang kha. Abo se. Ar pore saro boro malai tamo wnglai kha, gotona le obo se. Ang bo sai manliya hai se. Aw, hwnkhe, sir, abono nono belai belai no hambai. Lukurokno o je swngmungno swrai swrai khaimani bagwi. Belai belai hambai, sir. Chwng bai kwrwngma bagwi. Do, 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 hambai.